Karbi Anglong arat kedo-an lapen arnivang neli channel nangkelangdunver akorte ingjir kedo-an atum aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom pi pajirlo, kardom. Lasi bikhekkoi pini kopi athesi neli ladak Duarbagori APHLC amaiphu ahem puthot nangkahumri athe kopi, labangso alamthe klardak pen nanglitum aphan nangpachini ponpo. Lasi nanglitum labangso a-video non kecheng pen mo juje tik an sitame labangso alam angton pen kelongji aphan nanglitum kelang nangchepaningding ding. Lasi non nelitum chinghon asar pen nelitum chingki chethanpo labangso aputhak. Lasi nanglitum angton pen nanglangding tha, lasi chepaningding. Tangte sir, bikhekkoi nangphan karju ponji alamthe ke lapenlo je Karbi Anglong ahavar mo arnisi kopi manji. Karbi Anglong ahavar lapusonsi aphong aphong lapen asong asong non nangklangpiklo. KSA punon lapen prekjam prekjam punon, kache kosonma political asong punon, lahai prekjam prekjam asong non nangklangbomlo. Lapen non het jong, Lipson Rongphar pen ajok hako paklang ponthulo, Nokbe ahamphang pu labangso asong sitame hako nangklangpiklo. Tangte Karbi Anglong ahavar prekjam prekjam asong lason an keseng ta pini arni anta chun un-elang. Lasi ongdung Karbi Anglong ahavar kopi plangji mo arnisi lapen asong seng-olo putangte Karbi Anglong ahavar chingthurpikji ma, nangli labangso aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli than-ikji ma? To, kardom, aphrangsi nangliphan sitame kardom pilo, lapen do-an solangdo Karbi aphan sitame neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. Lasi Karbi Anglong along abangke neli chot pu kalilo, lake Karbi Anglong arat atumsi pini thekdaklo. Athema non adin kai ke digital adin akai pinak apotsi ilitum chipatuno, ba kechipatu pen ilitum ko-an ma kechipatu, ilitum ajir keding nangji apot ajir dingdedetji. Athema non adin akai ke ilitum langdam sena monit atum kechipate angdeng asai loksi keklemlo, kethek kere kechipaklang angdeng loksi keklem. Methang methang jongjong ale aphan si lata, chipate chot ba klem chot lason dokoklo. Lasi pini ilitum chitherakpik nangji, ladak Karbi Anglong along political asong atum punon, social organization atum punon, lapen ke do-an ilitum Karbi arat atum sitame pini chitherakpik nangji. Pini ilitum kopi apotsi kithi nang, bang akhei along pi apotsi rengso nang, pi apotsi itum ilongri ilongpat pi apotsi kekon nang ma, lahai ilitum pi apotsi ilitum ke pini kangnek nangji adim, kechiru longrong, kechiru nangrong ma, ilitum kelong nangji apot pisi longledet ma pute ilitum atomo chingthum damjak si keme. Ilitum Karbi arat ke ha hako ahut penta ilitum ke duhai do pu alam pulo. Lasi laso duhai sitame ne sot recho duhai pulo. Lasi laso sot recho duhai sitame pini arni ilitum arleng atum abangke laso duhai sitame chicham chidan ma chingthi chidan ma pulo matha damrong. Kopi apot pute ilitum ke hala sot recho duhai sitame mo Karbi atum kechingthurji abangke arlong kanglang tula kanglim pu. Sitame arlong ke kosonsi lang longle kanglim lang ma. Lasi tula ke menmen ke lang along ke inglimle. Lata ilitum chinilo. Laso apotsi neli kipu dangji abangke lalo. Semson Sing Ingti adin akai ason ahut ilitum aphan arnam arni ta laso nangpangno dunlo. Ilitum aphan mesen a-leader arnam nangpilo. Lasi halaso sitame Semson Sing Ingti ilitum Karbi akhei aphan ko-an ne kachinghon do ajoine si alangli ke Karbi Anglong district, Karbi Anglong district ke alangli palongdunlo. Alangli areng kelok atum pen chingki chethandun pensi Karbi Anglong district palongdunlo. Lapen ke alangli district kelong chot puta kali, alangli halaso sitame Karbi Anglong along ke Hemprek sitame kevandetji, la-an sitame alangli ajakong dolo kethek kere ajakong abangke. Sitame hala keklemji ajakong abang, hala official ajakong, akolom ajakong abangke pipedetlo. Kethek kere ajakong abangke dolo. Sitame hala keklem nangji angdeng, officer angdeng abang alangliphan pipedet ajoine si alangliphan ke election ahut tame paremdetlo. Laso election keparem pen ajoine halaso sitame aron pen alam si kepathedak. Je Semson Sing Ingti ke Christian pinak apotsi hala Semson Sing Ingti aphan lake pahai lote bhang, kani, duma, cigarette, hor jun longlelo, lahai en longledetpo, lapen ke kehai lote itum aphan Christian nangpon lapo pu. Halason matha damrong amatsi halaso ilitum Karbi arat atum abang ke Semson Sing Ingti aphan ma election paremdetlo. Paremdet pen sitame Semson Sing Ingti alangli pirthe do-un ahut sitame alangli ke Christian ponlapji pu ta alangli mathathe. Lapen ke Christian nangdun nangji pu ta alangli arni ni. Sitame alangli aphan Karbi Anglong district vandet sitame alangli ke Karbi Anglong arat along abang, Karbi Anglong arat pen ke alangli ke ahirjume pu abang ke isi ta longledet ason pen. Ahirjume le long asonte alangli election sitame haidun longji pulo. Sitame alangli haidundedetlo. Alangli kechuti kivek asok asang si alangli kecho kanglongle pu asonsi mandetlo. Thik ason thakthak si non Karbi Anglong along sitame Semson Sing Ingti alangli to pirthe pen damjoi aphi leader pu kechikrong atum ke Karbi Anglong asongjapi asongjapo pu kechikrong atum ke pini party along cheklangpiklo, dopiklo, social organization along punon, political asong along punon sitame dopiklo, sitame alanglitum ahok pen aning arlo pen asongjapi asongjapo aning arlo cherot kut pen khei kachinghon lapen ke longri longpat aphan kachinghon asongjapi asongjapo kalidet amatsi ili Karbi atum abang ke pini arni sitame kepaprang non thekthe ke, ilitum alongri longpat checheraikom thekthe, ilitum akhei checheraikom thekthe ke pini arni ta ilitum ke laso la Semson Sing Ingti laso pirthe pen chokangbo pen ke ilitum cheraikom thekthedetlo. Pini ahoi adoi alam le ilitum punoi. Arnivang si abang keche kebe atum ilitum Karbi Anglong along le nangkepet nangke-et. Lapen ilitum Karbi atum aphan nangkechenek nangkehulu ke ilitum ke lakhau ne pinlo. Lasi neli kachiningri abang ke lalo, political asong do-an atum sitame pini tangka maha langlera, ba social organization atum an sitame tangka maha langlera, ilitum kemesen a-leader chingvai asonte mesenji pusi neli mathadak. Sitame laso kachingvai along sitame penang an kechedondunde atum dokok. Non neli ke kipudamji abang ke lalo, neli ke badu adhorom a-leader ta chok, pini Aron Barim a-leader ta chok, Christian a-leader ta chok, Lokhimon a-leader ta chok, Joy Guru a-leader ta chok, Arlong Chuhu along a-leader ta chok, ba ajat asong a-leader, ajat adhorom a-leader ta chok. Sitame Karbi Anglong arat aphan ahokpet pen nangkejapi a-leader lote neli abang ke kekroidunlo, ba kecherap chitodunlo. Thik ason thak si neli kekroi ason thak si penang an a-leader atum abang ke akemesen a-leader along pute cherap chitodun nangji ma pusi neli mathadak. Athema non damtang an pute ilitum abang ke ningkan ko-an lone ke ilitum ke Sixth Schedule aron abang ke longle pithip ason. Pini keche kebe atum hu nangjokdun longle puta badu a-leader ta than thekthedetlo, non ilitum ajai sar than thekchotlo. Lapen ke keche kebe atum aphan patta pilongle, trading license pilongle pusitame badu ta than thekthedetlo. Lapen ke keche kebe atum dak election nangpathudun longle puta badu ta than thekthedetlo. Aron atang than thekthedetlo. Sitame pini ilitum ajai sar alangli Karbi Anglong arat aphan amek paprang dak aphi, dak keche kebe atum longle nangnamdun longle, nangjordun longle pu angton pen constitution, Indian constitution aron ateng pen thanjir aphi anta pini Karbi Anglong arat atum amek keprang pedet lang ke abang ke neli ta manghuaklo. Athema ilitum chini-et aphi si ilitum kekroi thekthe, ba ilitum keklemkle pute lake emethang Karbi arat atum si adai do. Pini poison pu theklor si kejun ba kecho pute thilot sitame labang ke monit atum la-an iduk kebi rat ji akam ave. Thik ason thak si pini penang an arat atum Team Karbi Anglong aphan neli ke sorsar dampo alam le. Nelitum APHLC pen ke komantu ne pen sitame pulo je Team Karbi Anglong atum jongsi keche kebe atum aphan patta nangthandet, trading license ta nangthan, lapen ke hala voter list ta nangthan, lapen ke aron ateng pen hemprek kehang ta pini arni ta sisong thip lang puson te nelitum APHLC atum ke BJP atum aphan si jakong pidunpo, nelitum ke political party amat amahang pathekji amat ta nelitum ke ining amat ta hanglo. Mane lahai part, lahai akam an jongsi nangklem pilap pulote nangtum abangke mane akaprek sengselo. APHLC amat si nelitum abangke chipri phunpo puta nelitum abangke aphrang pen ta pulo. Sitame non abangke alanglitum abangke lahai klemkle si non PGR, VGR no sitame ladak ke nangtharlelelo. Voter list nangthanji pu ke lahai ke nangthe nangpachore. Na nelitum nangtharlele pu lahai si Tuliram Karbi Anglong CM amatsi ningje rong tangdetlo ke ante. Ningthe damthai bidetlo. Lapen non het jong Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong along kevang. Non la Aron Barim ar along ilitum Aron Barim Chingrum Amei along sitame Himanta Biswa Sarma amatsi ningje kangdaklo. Pini trading license tangho, lahai voter list tangho, pu lahai alam abangke, lapen ke hala pilo ho patta alam lahai abangke, lahai abangke pave pondetpo pu alang nini ningje tekang lake. Lahai aron abangke nonke pave pondetpo. Trading license pini ne abangke pu lapu ateng te pini keche kebe atum abangke ladak ke Sixth Schedule ke nangpidunlo. Pini Sixth Schedule nangpidun ajoine si pini ladak sitame kevang ho pen de Assamese alam si officer ta nangpo puta alanglitum abangke keningje longpoplo, ba kepu longpoplo. Lasi laso ateng pen ilitum langdam pulote, ilitum sari phale setame ilitum kevangji lang an abangke Karbi Anglong ke kevir ma kevir an avelo. Athema ahokpet a-leader pini ilitum chiri damlo, ji sungpiklo. Sungpik setame non ilitum asar J.I. Kathar abangke ahokpet pensi Karbi arat aphan non sisong pibomlang, klem pibomlang. Lasi laso loko setame ili Karbi Anglong arat atum abangke chitodundedet. Neli setame ko-an ne Congress along ta keklem tanglo, me BJP along ta ke, neli ta keklem tanglo. Setame ladak neli a-picture thekdun long-etlo. Ahokpet a-leader abangke Karbi arat akhei aphan keklempi pu a-leader abangke ave. Laso apotsi non ilitum kevangji lang an setame ningthe dam ave je ilitum Karbi Anglong ke mesen pensi ilitum ladak Karbi Anglong along dothak longpo, lapen ke ilitum methang kelong nangji an van anta chelongpo, methang kelong nangji facility anta longpo abangke itum ke chelakha dam un-e, lapen ke ningthe dam ta ave. Ante kopi apotsi la-an halabangso Himanta Biswa Sarma lahai alam ningje dak aphi ta Karbi amonit atum ili Karbi akhei atum kopi apotsi chethor chethor dun arelo nangli? Lake aphrang Congress atum aphan ipu asonlo. Pok lana tangho, pok hangra tangho po. Jong boho tangho po. Aphrang aphrang Congress atum aphan ipu asonlo than. Lasi pini Karbi Anglong arat atum neli mo pen pulo, ahokpet songjapi songjapo avedet. Ahokpet songjapi songjapo pute pini alangli ke tangka aphan langledetji, lapen ke alangli power hunger ke alangli klemkledetji. Setame non abangke Karbi Anglong arat atum ilitum thekdak thekdaklo. Je Karbi hijan aphansi eviction kekuri, Karbi hijan aphansi kechiplung, Karbi hijan aphansi kachine kachiholo pute ilitum pini thekdam longlo. Karbi Anglong akesung abangke ilitum pini lakha un-e pin lang pini anta kejok avelang pen BJP atum agenda ateng pini ilitum isi nat ta BJP atum kepa-fulfill dam pu isi ta thekdam longle. Athema tangka kelar pen danglo, corona ahut rat aphan kechineklo, tangka kelarlo, lapen ke NRC lo, lapen arta kave atum aphan be piso gen pinan kedolo, lahai si ilitum abangke pini arni ta lakha dam un-elo, pini kechipathi, pini dhorom amen pen non West Bengal along setame pini jut un-e pleng un-e, Manipur ason pini inglong aso hijan si kechipathilo. Lason pute ilitum ke BJP atum abangke konatsi ladak ke poriborton pu, konatsi poriborton la. Poriborton ke kechelar ke thangta avelo, je khei an pachechok oret, dhorom hi belek belek adhorom atum pacharvo oret, lapen ke methang la India hi an amonit aphansi aduk chinghoi ret, chipathi ret, lapu an avelo, monit atum non tangka kave. Ilitum kedamtang an ahut pen non langtha BJP aso government kedo ahutsi la self help group atum aphan ta bank apoisa param ret, param ret, param ret amatsi ilitum ke la Karbi atum ke la lun kechitu aphansi jutrang runglo, achek chithu laplo, achainong chijor laplo, alongle bondok chibi laplo. Lasonsi ilitum non Karbi Anglong along thekdam longlo. Pini Karbi Anglong along pharo isi apoisa pini arnisi angbong sita kelongji aphan sitame, ba hopta angbong sitame, ha aka anut pen anut ke pharo isi tangka arideng chibikokji aphan ta sungpi. Lasi lahai ke kopi apotlo pute ilitum along atangka kave kali, BJP atum ke crore crore, a lakh alam ne chethan kali, a hajar alam ne chethan kali, a crore crore alam te chethan. Sitame pini BJP government ka ahutsi pini tangka avepin monit atum arideng kechijor nang, ahem humpoti kechipadoi nang. Lapen ke development, dolong kave, hospital kave, ambulance kave, nurse kave, doctors kave, lo kecharli athai kave, lo thanbang atum dormaha kelongle, lapen ke keso ke-un-e atum sitame biji dawai ke-en mo ave. Lasi ilitum angton pen Karbi Anglong along theklonglo, non ilitum laso ateng pute kevangjilang an ke Karbi Anglong abang ke, ilitum abang ke kachingthurji aphan abang ke helovinglo, mo methang methang la longle phelang ado atum anta mo abang ke longle chior nanglapji. Laso longle chior laplo pute ilitum Karbi Anglong along ante bang keche kebi atum nangdo thipthedet dima. Lake non Tuliram Ronghang ningje. De Karbi Anglong longle ke chojeng batjir ta bang keche kebi atum aphan pipe pu. Chojeng batjir kalilo non abang ke. A hajar hajar achiri si pini bang keche kebi atum nangkelo. Non solar project punon, Sainik School punon, non la compressed biogas punon, lahai alongle sitame nangcherai ke kopilo. La ilitum chethekdun longlo, lake Karbi Anglong alongle abang nangcherailo. Lasi Himanta Biswa Sarma ningje tekang da, bap ke-e chot le kopilo ladak kekam khedun nangji pu. Bap ke-e chot kalidetji, alongle ta bang kecheraidetji gente. Laso heno la bap ke-e chot pute la belek alam lo. Sitame ante laso bap ke-e chot pute ante alongle abang ke Adani aphan jama medenlo ante pini Karbi Anglong atum aphan kopilo la-an nangpado soju nangji dorkar. Lake government facility pen je council athudi pen jongsi poisa pinoi la Arleng atum aphan amethang methang longle along pachoklem re mo. Lake Adani Ambani atum vang plura la-an la-an hapre bigha nangpinoi pu demand meden nangji ke. Pen Sainik School sitame alanglitum solo Golaghat district atum kehang ajor ding kehang pu malo Karbi Anglong atum si aning kedokde chot ponte Golaghat district ponde no. Pini la National Defence Academy, NDA, laso a school sitame je army longdun pekji Karbi atum ta ladak so school nangkebi pute army konatsi longdun er po. Admission mata longdun er, tangka kave lap ke pulo. Pen ladak abang ke Karbi Anglong pachingthur aphansi keklem pulo he. Sitame Karbi Anglong abang ke dak revenue longdunde. Pini neli aphrang ta pulo, cement factory ta longdunde, Karbi Langpi ta longdunde, Kopili ta longdunde, Assam Rifle along ta longdunde, lasonsi longdunde laplo. Sitame Himanta Biswa Sarma kaningje kang pajumepi. Netum Assam atum ta sa bagan ko-an lone company aphan kepi pen ekdom chingthurpiklo. Upper Assam na kepu chingthurlo, ahok. Athema latum abang ke revenue longlo ke. A crore crore si bagan company atum pen bang revenue long. Sitame Karbi Anglong along ke hiki isi pu ta revenue longledet. Mane council pen revenue longdunde. Longdunde. Ante ko dak ke kechiprek the-ulang mati. Laso apotsi Karbi Anglong abang ke chingthur thelo. Pini komane leader Arleng hijan untik chisorsa thek. Ba Arleng hijan aphan jongsi untik chipanu theklo, Arleng akhei aphan kepavirdetji aphan keklem nangpaphrang abang vanglo pute lason aphansi BJP atum abang ke facility piji ba kam sitame piji. Athema lake konatlo pute hala RSS ma through di pensi laphan piji. Nangtum Arleng hijan aphan abang ke chichenek theklo, chiholo theklo pute laso amonit aphan ke facility ta pipo, ba pine avarsai sitame pipo. Sitame Arleng hijan aphan, alangtum akhei aphan, ili Arleng akhei aphan chinghon op amonit aphan pute RSS atum ke kelang selet ke dolo, RSS atum ke laso amonit aphan ke facility sitame pipelo. Pini ilitum theklonglo. Team Karbi Anglong atum alanglitum pulo je chinghon nangji, khei chinghon nangji pusi pu. Je jati dhorom song alam chipu nangne pu. Ante Tuliram Ronghang ke CM interaction along pin ta APHLC atum aphan kesorsar, J I Kathar aphan kesorsar, J I sar aphan kesorsar, lapen ke Arleng Hijan isi putot, ilitum ke first time lo non la CM aphan ketheklong ke, Arleng Hijan aphan phone ilo pen bang aphan kether, bang aphan kangton, bang aphan putot, bang aphan kechak ta. Pini ilitum theklonglo ke kechak adim an setame kepleng do ma, kepleng ave. Lasi non lahai BJP government re moning election lo. Lake kechak tap ke la non moning pen ba mo non kevangji chiklo jonni jonthom pensi kechakji lang ke-ong la. Lasi ilitum abang ke lake BJP government along abang ke phet pu bostu ke ilitum ning kethe dam ba ilitum ladak, pilo ho longdunji pu ke ilitum ining cheparongdun ke ale avelo. Te last nangliphan karjuponji ke lapenlo, je non J I Kathar. J I Kathar alangli non chepadukpiklo. Tangte alangli Semson Sing Ingti ason thakthak alangli Karbi Anglong aphan chinghon peme ma nangli ahin pen nangli kekroithip do ma nangli Karbi Anglong arat aphan nangli than. Lake neli pini APHLC alongsi klemdun pule neli kero alam kali. Lasi kedamtang an setame pini alangli jongsi khei aphan kechinghon ave ba emethang alongri aphan kechinghon ave pute pini ke keche kebe atum ke, vote nangthurdun longle pen keche kebe atum aphan voter list ingthan nangji pu lahai alam ke rat aphan thanthelo. Lapen ke voter list chot kalilo, hala patta ingthan nangji, lapen ke trading license ingthan nangji, lapen bang aso aphan election nangpa contest dun long nangne pu lahai abang ke alangli klemklelo. Lapen ke bang aso aphan chotsi voreng, pi ret ma, lahai abang Arleng Hijan si chipi nangji pu alangli lahai mei meeting along alangli ke laso kesoi kongji mata akam avelo. Pen alangli, DC retire pen non alangli kesar apor hem si dojoi nangji pulo. Asomar ta bang graduate side, bang thekser research side, alangli hem dojoi pen alangli kecho kejun kedam kevang alangli thangta matha nangne, comfortable luxury life kelang, kedolong. Setame alangli kopi pusi pini inglong arlok setame alangli dunre. Lake komat aphanlo pute alangli jongjung aphan ma. Lake Karbi Anglong arat aphanlo. Laso pusi Karbi Anglong arat aning kethe nangji abang ke lake ahokpet khei aphansi kachesonglo pu abangsi ning thedun nangpo. Lasi neli setame ning thedun. Lasi kedamtang an setame lahai ke case pilo, je election alam la, keche kebe atum vote nangjokdun longle pu voter list ingthan nangji lata case kipi setame kopi pusi keklem. Lata jongjung aphan le keklem kalilo. Lasi non ilitum chinidam nangji abang ke lalo, non kevangjilang an setame APHLC atum abang ke ahokpet inut banghini atum to lake, sang along ason le is lin asang namdetlo te armo, kethom phli ba throksi nerkep kedo labang ke nelitum ta sulit pu pudun. Mane ko mane pen kedokok ta. Te tangka amek pen ajoine. Setame ahokpet keja atum abang ke pini arni tangka kelangpo avelang, tangka ajoine pen pute nelitum kedamtang setame kopilo, tangka le kelang pute kedamtang, ilitum theklonglo, Bithung along sonson. MAC kopi pusi hadak kethurdun hai abang udah lonte. Pini APHLC atum ke ahokpet khei aphan kachesong pu ajoine si hadak APHLC atum Bithung along ke contest dun haidetlo. Te baki atum Congress atum tangho, ASDC atum tangho kopi pu hadak contest dundetlo. Iri dunlap cholo. Setame nelitum APHLC atum ke hadak arjap dunthiplo, akehai Bikram Hanse si abang hadak ke contest dunlo. Lasi ahokpet khei aphan kachesong pu abang ke nelitum APHLC atum ke, nelitum ke Honiman ateng ke un-edetlo. Honiman ke Sita aphan la-an confidence kipilo je, Sita abang Honiman aphan kroikre. Isase. Je neke Ram ajirpo lo, neke Ram bhokti lo. Lasi ne nangphan, nanglong kevang ke ne nangphan nangkepajokji aphan, nangphan kesung along nangcherapdunji aphansi ne nanglong kevanglo, neke, Ram aphan kekroithip abanglo, Ram alongsi ne dolo, thiji ta thipo, rengji ta rengpo setame Ram alongsi dolo. Lasi nephan biswas ma, nephan phere nangne, o, laso kipu an setame, hala Honiman aphan abang ke Sita kroikre. Je nangphan nang biswas se pu. Lasi haladak Honiman pulo, Neke nangtum banghini aphan kaita nening alongsi, kaita nangtum banghini ke nening alongsi dolo. Nangtum aphan kaita nangchematha, nangtum aphan alongsi neke kaita dolo, kesung along noi setame, nangcherap nangchetudunji aphan setame, nangtum aphansi kroivetlo pu. Halaso Honiman abang ke pulo. Setame seta kroikre. Kroikre ong amatsi Honiman abang ke nangnephan la-an ke bisas se pute, ne nangtum aphan bisas ne bi nangtum aphan kekroi amonit kali ne kelang ne pu. Apok singsek daksi alang abang ke Sita pen Ram aphan arje chepapaklang thekserlo jo. Nening arlo ke pu. La-an chepaklangdetlo. Setame ne non itum APHLC atum ke Honiman kalidet apotsi rat aphan abang ke netum an abang putin a-leader ke ining singsek thekthedetlo. Chepaklang thekthedetlo. Je netum rat aphansi kechesong pilo, karjap thiplo jo, netum ke momo setame khei kesung aphan cherappo, Hemprek aphansi kecheraplo, Sixth Schedule pangtangji aphanlo, lapen ke khei kejok van nangji, Hemprek aphan palongvekji aphan netum thite thi rengte reng, chesong thippo, nang arjap pi thippo, lasi nangtum ta nangkroi dolo, nangtum Karbi Anglong arat aphansi nangkarjap pilo, khei aphansi nangkarjap pilo, longri aphansi nangkarjap pilo. Netum Karbi Anglong arat aphan abang ke, nelitum hala Honiman ason ining singsek dak pen rat aphan abang ke paklang thekthedetlo. Tebon setame nelitum laso ining singsek dak pen netum ke thikli vanvelo. Laso alar abang ke nelitum abang ke halaso ason thakthak Honiman le aning singsek dak pen Sita aphan nepaklang ason thakthaksi, nelitum ta Karbi Anglong arat aphan abang ke keklem kedam pen danglo. Nelitum pini rat aphan kethan kemum lapen aron atang kethan lapen ke kesung ahut kosonsi kecherap kechetu nangji ma, longri longpat kosonsi kecheraikom nangji ma, lapen ke Hemprek kepalongji atovar aphan koson ma abang ke netum ke rat aphan kethan daklo. Hala Honiman le Sita aphan kechepaklang asonthot netum ke pini APHLC Karbi Anglong along, West Karbi Anglong along, pini APHLC leader atum an abang ke Karbi arat atum aphan an abang ke tribal arat atum aphan an kethan daklo je, netum ahokpet si khei aphan kechesong, Hemprek aphan kechesong, khei kesung alongsi arjap thipji pu abang ke nelitum abang ke, nelitum akam, ajam, alam, kachethan, kachimum, kedamtang ta, non ta, kevangjilang ta, halason thot si netum setame rat aphan kepaklang ke netum non kachesong, netum pini arni ta ingtongte pin, lahenlo netum rat aphan kepaklang le, Honiman apok singsek dak asonsi, nelitum ta rat aphan ke paklang daklo laso akam keklem ke. Lasi netum ta Honiman apok singsek asonsi netum ta rat aphan nangpaklanglo pule nanglitum abang Karbi Anglong arat an setame ningthenoi. Ba Karbi Anglong arat atum ta nangchinidun nangkenangsot pusi neli ahin pen pachinilo. Tangte pini abang ke, lapu-ansi netum chingki chethan ahin abang ke ingtonpon kokpo, kardom. Tumi thakme.